Sangrong salo Dharmanagar ISBT ni bathroom o lengwi kwlaijak khoroksa sikla manmano twiwi ur patilaijak. Fire service rok o lengjak siklano khosawi Dharmanagar sakhamnogo twlangwi thangkha. Tabuk suk jora hangkorni sakhamnogo sak naikani khwlaijagwi tonijakha bono. Sangrong salo Dharmanagar SIBT ni bathroom o lengwi kwlaijak khoroksa siklano khochalaikha amchaini lukurok. O siklano khochaphuru fire service ni sipairok bathroom o injection syringe bo kongsa mankha. Patimung logi logi no fire service ni birindiya rok siklano khochawi Dharmanagar hangkor sakhamnogo twlangwi thangkha. Patima koktwma manwi Dharmanagar thanani police rokbo patima thaio sogwikha. Yakulo aro kwlaijak siklani bag kaisa mankha police. Bag bisingo dajak document nugwi sai mankha police. Kwlaijak siklani mung Kaham Riyang, umor 23. Buphani mung Khari Kumar Riyang, bini nok Salgra hangkorni Dosta Kanchanpurni Twisama ADC village ni 3 nong ward o. Police tei fire service ni birindiya rok kha chongmung chuwak nwngwi kok kuk pungya lengwi kwlaikha hwnwi ISBT ni bathroom o sikla. আমরা উদ্ধার করি, উদ্ধার করেছে fire service. ISBT সুলভ শৌচাগার আছে, ওইটার মধ্যে নাকি আটকানো ছিল। আমরা আটকানো অবস্থায় খবর পেয়ে ওই দিকে যাই। আমাদের যাওয়ার আগেই ফায়ার সার্ভিস ওকে রেস্কিউ করে হসপিটালে নিয়ে আসে, সেন্সলেস অবস্থা। এখন সে ভর্তি আছে। তার বাড়িতে খবর দেওয়া হয়েছে, বাড়ির লোক আসার জন্য। তার সাথে একটা ব্যাগ ছিল, ব্যাগটা আমরা থানায় নিয়ে যাচ্ছি। বাড়ির লোক আসে। Police a siklani nogo koktwma sahorkha. Police sakha o sikla sichai phaikhe nukhungni borokrok phaikhe patimung swrai swrai peplai phaiyanw. Bureau Report, Kokkhorang.